Асхыз аймандағы іс алдағы шұштық жыларының нашыл сондағы қаттық соқтарды ұлық седіксіні сығыз келген. Малға темнен азырыл тозыл шөріп ұскан. Ешкін шыл шайғыды нанмыртың шағбан, аныңар от түзіргі маңанман. Мал тұтшатқан кізілер аймақ оңдайынан тұзаланып, от билетіп алғанар. Ирина Слободчикованы прай алты басмал, қой шоғыл. Билеттен оды аның пұшыл январь айғалы көмес жеткен. Сағы маларының түзегі де шоғыл. Но мен амықс қыздың проблема от шоғыл, шежер шоғыл. Күс көздің шежер арқылбан, а пұттыры нанмырлар орай, қайды, июнь айды қоқымы шағын. От мен шетірі сабылғым. Но пұттыр же октябрь, ноябрьді қарыш түшпарғын. И малыр да азыр қысықымен. Сақшым күс көздің азыр ызы олыр же батып қыстып шелір. Сам ағыт. Малға азыр ұшу қалған шұтық жылар, ұлық сағы сарысталар. Хаде енектеріні көдіртпен, қазық қыстадып аларға. Алдағы кізлер от садызып аларға едіп, орындағы фермерлер зар айлынғанар. Шығыларда болыс бол бенжалар. Постыңда малына шетіріп аларға керек. Презінің үдік отшу қаларға қорғыс бар. Ешкен шыларда қысқы қатық болбан. Бүл үдік болыртып көбізі ізінген. Бұттың сүйтік болбарды дегенмен, мұндың қарлық шыл болбарын піспірде білбепсінзі. А вот там хар улыгы болбарған, и от тоже шоғыл, адыр все, столько отыр батан, все. Ештен ер аз, адыр. Зояқ берсілшім. Аға неке малға кепчен аға керекінзі. Отыр батан, ол кепчен болбен же. Асқыз Айманың Алхоне ұстанызы, мұндақ керек боларын азына да сезінген. Шайғы құрық тұрған, көп кізі отты шеткізі темні болбан. Амды қаттық соқтарды, шон сыныңда азырыл шоқалды. Полызық сұрып Алхоне ұстанызы министерство зар айланған. Ше республикада полыз берер біргіз табылбан. Қызылжар крайының сұз айма, пісіз жүк, сызыр берергі молжан. Ше ол асқыз аймандағы шонға жетпес. Лүгідегілер от сызырның полыз берергі басқада шерлерзер айланшалар. Қысқыны ғадеда шедірік шоқ ештпары бұзырғы керек.